Mubarak. Thank you. Question? Official question. You want me to say it in Hindi? Yeah, in English. Okay. I'm working on a range of blues. It's a very calm and a very serene collection, as you can see her wearing. Very organic, and we are doing beautiful lengths. We're working on a lot of mix of Western mixing into fusion clothing. अच्छा, हम देख रहे हैं कि बहुत कंपटीशन होता है बैक टू बैक शो, तो हर बार एक प्रेशर भी होता है कि मेरा शो लोगों से अलग दिखना चाहिए, तो इस चीज़ के लिए आप क्या करते हैं, कैसे मैनेज करते हैं? आई थिंक मैं मेनली अपना इस क्लोथिंग पे ही डिपेंड करती हूँ. आई डोंट हैव एनीथिंग दैट वर्क्स इन टर्म्स ऑफ शोबिज और व्हाटएवर. और मुझे पता है कि एक नीश है जो हमेशा मेरे क्लोथ्स को अप्रिशिएट करते हैं, एंड आई एम हैप्पी विद दैट. एक ईद है कल, तो एक ईद आपकी तरफ से विश कर दीजिए. ओके. ईद मुबारक. Thank you, ma'am. Thank you. How much excited you are for the show? This time, and I started my career here, so it's really exciting to be here and come back in such a great way. So yeah, and I'm happy to show with Amit Agarwal, who I think is a very talented designer. So, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो पहला शो शायद आप ही ओपन कर रहे हो. sorry. फर्स्ट शो आप ही ओपन कर रहे हो, तो कुछ प्रेशर या नर्वसनेस? Not nervousness. I'm very excited because I'm a Lakme baby. I mean, this is home for me. So I'm more excited than nervous. But of course, the expectation is huge. So क्या खासियत होगी आपकी कलेक्शन? well, I have lots of florals this time. I have a very easy laid back collection. I do a lot of red ready to wear, and I prefer sticking to that usually. So yeah, you're going to see a lot of laser cutting, lots of foiling, lots of interesting techniques. So. कल ईद है तो आपकी तरफ से ईद मुबारक या विश कर दीजिए. I'd like to wish everyone a very happy Eid, and please eat yourselves safe. Thank you. Thanks. In English. Whatever you want. प्लीज कैमरा लुक रखिएगा क्योंकि कैमरा It's in English or in Hindi? Whatever you want. आप जिसमें प्रेफर करें. So this collection, we've actually I've gone into this revival mode of the chintz, which is actually an Indian export, which is called cheat, and I've explored it because it was stolen from us by the Europeans. So I want to own it. So it's all about the cheat, which now is called chintz. अच्छा, हर बार एक ये प्रेशर होता है कि मेरा शो लोगों से अलग दिखना चाहिए, तो इस बार आप क्या नया करने वाले हैं? कुछ भी नया नहीं. There's nothing new. It's all about clothes are meant to sell, and it's all about a new collection which is exciting visually. When you see a collection, it should be something which you feel like I want to wear, I want to buy, and that's what it's about. Thank you and best of luck. You want me to do this? Roll, guys. Wishing everyone a very happy Eid Mubarak. Thank you.
Look at this one. Ma'am, here. Look at this. Yeah. Look here. Thank you. See, last time we presented something which was very romantic and beautiful and pretty. And this time we are going back into the history. We are trying to bring in a era, bygone era, and present it in a certain way. So we are working on textiles from the history. As you can see what she is wearing right now. So it's basically rediscovering the Indus Valley civilization in various aspects. So textiles, jewelry, all the other ornaments. कंगना आप क्या कहेंगी? मैं बहुत एक्साइटेड हूँ क्योंकि I mean normally I don't really I stay away from fashion and fashion weeks, but I'm really excited that I'm wearing Anavila's clothes because they feel so me. I feel I'm naturally drawn to these organic cottons, linens, and the way she's used this applique, it's applique, right, of different crafts of that time. So I'm really excited. कंगना हमने आपको कभी इस अवतार में नहीं, इस गेटअप में नहीं देखा। जब आप तैयार हुए, फर्स्ट टाइम यू सॉ यू, तो आपका क्या रिएक्शन था उसके बारे में? Well, first time हमने फिटिंग किया था उनके स्टोर में, so I knew what was coming. So we were like, and we were all on the same page. I think all of us agreed, and we all like the same kind of, I like her taste. I think we all agreed on the same colors and drapes, so it worked really well together. कंगना looking forward to burn the ramp on that fashion week. Sorry? Looking forward to burn the ramp. I think this is enough for me. इवेंट से थोड़ा हटकर अगर हम बात करें, आजकल बॉलीवुड सेलिब्रिटीज जो है वो कबड्डी को काफ़ी बढ़ावा दे रहे हैं। तो अगर आपको कोई टीम खरीदने का मौका मिले तो आप टीम खरीदेंगे और किस एक्टर को लेंगे अपनी टीम में? आइडिया नहीं है मेरे को about कबड्डी. I think it's great because it's a really Indian sport. Everybody knows how to play it. I'm really glad it's coming to the national fore. Unfortunately, I personally don't know much about it, but I'm enthusiastic because it's an Indian game. कंगना कल ईद है तो एक विश कर दीजिएगा। Eid Mubarak to everybody out there. Looking forward to the good food. Thank you. Thank you. One back to front, please. Can you go back to front? And one picture. Thank you. Platform here together, please. Look in front now. Look at it. Excuse me, yeah. Excuse me. Look up, please. I'm standing here. Look at it. This part of please. Yeah. I want to say I'm going. Yeah. Look in front. Look up, please. I'm just standing on the side. That's it. Hello.
This corner, please. Can you come forward and थोड़ा loud बोलिएगा। मैं तो लाउड ही बोलती हूँ। नहीं एक्चुअली वो स्पीकर बोलते हैं। जानना चाहिए क्या प्लान्स आपके हैं मुझे एक्चुअली आपकी आवाज़ नहीं सुनाई दी। कि क्या प्लान्स आपके LFW के लिए? मेरे प्लान्स तो ये है फिलहाल कि मैं सोनम एंड पारस मोदी का ये ब्यूटीफुल आउटफिट मैंने पहना हुआ है एंड मैंने बहुत टाइम से पसंद करके आई हूँ, सो इट्स अ प्रिविलेज कि मैं इनके लिए यहाँ पर आई हूँ एंड दे ब्यूटीफुल कलेक्शन वो शोकेस करेंगे, तो वो उसके बारे में ये बताएंगे। It's our privilege firstly to have Gaur as a muse right now, and our this time's collection is inspired from the Spanish tiles, and it's called the Maestro, and we are going to be using monochromatic colors and some deep velvets and emeralds and maroons, and like too much of gold and everything we're going to be using. So that's the collection going to be of this time, Autumn Winter 2014. Well, first time we're doing something very different. In our line, we're doing a whole line of evening wear dresses and jackets inspired by the Spanish matador, and the collection is called Maestro. मेरे आपसे दो सवाल हैं। सबसे पहले तो आपको चांद मुबारक। थैंक यू, आप सभी को चांद मुबारक, ईद मुबारक। कल ईद है तो क्या प्लानिंग है उसके बारे में, और हम शीर कुरमा अगर हमें खाना हो तो कहाँ आना पड़ेगा? हाँ वो तो मेरे घर पे, लेकिन प्लान्स यही है कि होपफुली ये दो अच्छे लोग मुझे एक अच्छा गिफ्ट आउटफिट करेंगे और मैं ईद के दिन वो फ्लॉन्ट करूँगी, बट ऐसे कपड़े तो नहीं पहन सकती हूँ, बट अगर ईद के अलावा मुझे ये पहनना पड़े तो आई विल बी मोर देन हैप्पी। आई लव देयर क्लोथ्स। सलमान की किक रिलीज हुई है, आपने देखी क्या? क्या देखने जाएंगे या उसके बारे में कुछ बता पाएंगे? रमज़ान में एक्चुअली ज़्यादा फिल्में देखी नहीं जाती, सो ईद के बाद ज़रूर जाऊँगी एंड मेरे सेकंड कज़न की फिल्म है, साजिद मेरे कज़न हैं, तो मैं ज़रूर जाऊंगी और सपोर्ट करूँगी। एक ईद की विश कर दीजिएगा आप। सभी लोगों को, सभी दर्शकों को गौर खान और सोनम एंड पारस मोदी की तरफ से ईद मुबारक। थैंक यू। Thank you.